Строительсен кунӗ ҫывхарнӑ май регион ертӳҫи Олег Николаев ҫурт-йӗр тӑвассипе тухӑҫлӑ ӗҫлекен компанисенче пулать. Нумай ҫул тӳрӗ кӑмӑлпа тӑрӑшакансене Хисеп хучӗсемпе чыслать. Саламсене чи пӗрремӗш, виҫҫӗмӗш Стройтрест тата ИСКО-Ч компанисенчи специалистсем йышӑнчӗҫ. Виҫҫӗмӗш Стройтрест Раҫҫейри чи лайӑх ӗҫлесе пыракан ҫӑраллӑ организаци шутне кӗрет. Ҫакна компанин ҫитӗнӗвӗсем те ҫирӗплетеҫҫӗ. Халӗ строительсем ҫӗнӗ Богданкӑра нумай хутлӑ кирпӗч ҫуртсем хӑпартаҫҫӗ. Олег Николаев микрорайон проекчӗпе кӑсӑкланчӗ, ӗҫре пысӑк ҫитӗнӳ тунӑ специалистсене тӗрлӗ наградӑпа чысларӗ. Чи маттуррисен йышӗнче Наталия Макарова та. Эпӗ строительствӑра 15 ҫул ӗҫлеп. Пире кил-ҫуртна сдавать тунӑ хыҫҫӑн ҫынсем пурӑннипе савӑнатпӑр. Тата та нумай та хитре пӳртсем тӑвас килет. Пӗрлешӳ ертӳҫин Валерий Семеновӑн сӑмахӗпе хальлӗхе ҫӗнӗ Богданка лаптӑкӗн 35 процентне уйрӑм ҫуртсем йышӑнаҫҫӗ. Ҫитес вӑхӑтра микрорайонта ырӑ улшӑнусем пулмалла. Ача сачӗ, спорт комплексӗ, вӑйӑ тата кану вырӑнӗсем тумалла. Кунти ҫул-йӗрпе ҫыхӑннӑ ыйтусене те татса памалла. Компанире тӑрӑшакансем вара хӑйсен умне тата пысӑк тӗллевсем лартаҫҫӗ. Хальччен пирӗн 40 пинрен ытларах квартир эпир ҫулталӑкра сдавать тӑвайман. Вот кӑҫал пирӗн 50 пине ҫитмелле эпир сдавать тунӑ, туса пӗтерсе сдавать тунӑ хваттерсен шучӗ. Вот. Ну, чӑнах та вӑл пирӗн кашни ҫуллах ӳссе пырать эпир тӑвакан ӗҫ шучӗ. Вот. Ҫавӑнпа пире вӑл чӑнах та хавхалантарса лайӑх малалла та лайӑх ӗҫлемелле пулать. Ҫавӑн пекех Олег Николаев Ҫӗнӗ хула микрорайонта пулса курчӗ. Кунта паян 10 000 ытла ҫын пурӑнать. Ытларахӑшӗ ҫамрӑк ҫемьесем. Микрорайон кунран-кун ҫӗнелсе, илемленсе пырать. Сӑмах май, кунта пурӑнакансем валли илемлӗ кану вырӑнӗсем, бульварсем, вӑйӑ тата спорт лаптӑкӗсем, скейт-парк тунӑ. Ҫитес вӑхӑтра тата баскетбола вылямалли кӗтес, теннис шкулӗ, аквапарк уҫма палӑртаҫҫӗ. Кашни урамрах тротуарсем сарнӑ. Ҫуртсем умӗнче тенкелсем пур. Микрорайонта тӑватӑ садик ӗҫлет. Ҫитес вӑхӑтра 1600 ача валли пысӑк шкул туса пӗтермелле. Ҫулталӑк вӗҫлениччен кунта тата тӑхӑр нумай хваттерлӗ ҫурт хута ямалла. 2021 ҫулта вара Ҫӗнӗ хулара ӑслӑ ҫурт хӑйӗн алӑкне уҫӗ. Ӑна хальхи йышши сенсор технологийӗсемпе тивӗҫтерӗҫ. Сусӑрсене ҫурта кӗрсе тухма меллӗ пулӗ. Ҫӗнӗ хулара ҫурт-йӗр тӑвас ӗҫре виҫӗ предприяти яваплӑ: Искотча, Инкос тата Монолитное строительство. Регион ертӳҫи строительство комплексӗнче ӗҫлекенсене ҫывхаракан уяв ячӗпе саламларӗ. Чи хастаррисене Хисеп хучӗсемпе тата Чӑваш автономийӗ 100 ҫул тултарнине халалланӑ медальсемпе чысларӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Екатерина Данилова, Никита Углев.